Borju Nogor Wakhinagar bising kwlaijak sal kisa swkang sak hamya wngwi thwimani. Obono khwnawi TTAADC ni EM borom gwnang khachuksa EM Ronald Debbarma thangwi chubachu khwlaikha bini sakni rang baino. Obo hai kheno nukhungni borok bai malaiwi kok salaikha. Bwskang salo bahai khe chubawi man, bahai khe borokno bongni nukhungo bachanai, obono twiwi EM Ronald Debbarma saka. Tei obo hai kheno je chukya nukhungrokno obo hai kheno yak phologwi thangnai hinwi bo saka EM Ronald Debbarma. Rajchontai bazar gana o thanai masa bo ang o je patient no naithangmani hinkhe koyek din age bini langma chokha, hinkhe tabuk 13 din haini bagwi ang ani torok tei jesa wngkhe bono chuba phaikha Rajchontai chini takhuk Rosiram Debbarma koyek din age thwikha hinkhe tabuk 13 din khainai, omoni bagwi bono kisa financial help khaimani. Sate sate tabuk Jomudar, Jomudar kami eba South RC Nagar bo hwno bono. Oro phai chini bukhukjwk 14 tarikho bo thwimani. Chini bukhukjwk Rajlakshmi Debbarma. Hinkhe bini nukhungo bo jesa wngsak bong condolence service khaina bagwi kisa misa jesa wngsak ani torok tei phai chuba phaikha. Amchaio chini lukurokni je osubida tu bwchamani bagwino borok ano chongo, ebong jephuru lukurok osubida khlaio sob somoi bwchai tongnai, ebong ani elaka simi sara Tiprasa dophani bagwi chwng bwchana bagwi bwchanai, ebong bwskang salo bo samung khai thangnai, bo hamkraini bagwi.